nagiramdaman naman giraray ko. Salamat na maray. Kala ko, dahil mo na ako anuhan. Salamat na maray. Nakulang pagsasalamat kong maray sa Maray na aga po, yan po kung nyan, sa harong po ni Manay Marit Tranquilino. Nag-igdi po kitang nyan, tayo pong nagpaabot tabang sa iya. Hari po sa Team Bicol Vlogger sa kay Mirna Kalisen. Bali, ma-date po kitang interview kay Manay Marit. Inaano po ko kaya ganyan ni Manay Marit, yan pong sayang yan sa mata. Ano po yan, Manay? dahil man nagtubo man lang yan. Nagtubo man lang. Bako man araw. Pero anong sabi po sa doktor pagpa-check up mo po? Pagpa-check up ko duman, ano lang tunin, sabi sa kuya, papa-operaran. Kansadit pa. Iyo po. 1 year na, kan ano. Tapos, yun yan, pag duman, ano ko, dahil naman nagsabi, apudan, ako dahil naman ko inapudan. kaya ngunyan po, iyo po yung piga-asikaso mo na maoperahan. Operaran ko pa. Iyo po. Pero ano daw po, may pagbalik mo po gira, ano daw po? Baka nin pag nagbalik ako duman, asikaso naman ko. Biga pa ano man nga ni ko kan mga anong magduman giraray ko. Ang problema sa ko, masupugong kung may bayad baga. O, Iyo po. pamasahe lang ang dara ko. Masupugon man. Kaya, iyo po. Pagkatapos pa din pag-opera, siyempre may ano yan, may ano to, may ano yan, may mga bulong. Bulong. Ang ano ko, bulong ta may bulong man nga ni kundi nawara si resita kang bagyo. Sa kasi itong pag-follow up ko duman na wara man. Kaya ano po, kumaga mabalik ka po giraray. Mabalik giraray ko. 1 year na kan April. Tabang po, hali po yan kay may Mirna Kalisen sa Team Bicol Vlogger po. Ayo po. Ning ano po, kumbaga kumbaga makatabang-tabang po pagpa-opera mo po. Tapos siyempre may bulong pa po yan. Sa mga ano po, sa mga gusto pa po magpaabot ng tabang kay Manay Marit, pwede po kayo sa kuya mag-message or mag-comment para may paabot ko po sa iyang tabang. Maray na aga po. Nagpapasalamat po ako sa mga nagtarabang man sa pambakal kong bulong sa kanin opera kaning mata ko. Salamat po sa Team Bicol Vlogger. Team Bicol Vlogger po. Team Bicol Vlogger. Salamat po sa Mirna Kalisen. Salamat na maray, Mir. Nagiramdaman naman giraray ko. Salamat na maray. Kala ko, dahil mo na ako anuhan. Salamat na maray. Nakulang pagsasalamat kong maray sa industry nagtabang sa ko. May talaga ko yan. Dahil ko nakakatrabaho. Dahil sa mata ko, maski pagluwas ko, dahil ako nakakaluwas. Dahil sa mata ko kong ini. Salamat na maray sa industry nagtabang sa ko. Salamat na maray. Ay, salamat mo po, Manay. Iyo po, maigdi na po ako, Manay. Salamat po. Nagwala na yung tabang sa ko. Salamat po. Iyo po, salamat po, Manay.